Sa tahaw kan mga pag-uuran, duwang kasulo ang nagbungkara sa Banwanin, Pili, Camarines Sur kan weekend. Mantang sa Sorsogon, nasuluman ang porsyon kan session hall kan Huban LGU. Si Jessica Kalinog para sa detalye. Kasabay kan pagbagsakan oran kan Sabado, an pagbagsak man kan mga manok-manok o an pirang piglayog na porsyon kan nasusulong residensya sa Upper Zone 6 Barangay San Jose, Pili, Camarines Sur. Pasado 1:30 nin hapon, kan may apod sa Pili Fire Station an insidente. Makalihis ang 13 minutos na ideklarar na ining fire out. Alagad nagwalat nin poko mas o menos 150,000 pesos na kabilogang danyo sa natumtum na harong. Ang nahiling mi duman na pwedeng naging cause itong napabayaan na kandila. So, base duman sa istorya, may kandila da kaya duman na winalat na naglalaad. Tapos siyaon siya duman sa may sala, may sopa. So, light, ordinary combustible materials, madali talaga siyang magdakula ang kalayo. Basagan na kuya! Mayong tao. Day pa man tapos sa pagresponde sa kasulo sa Upper Zone 6, nakaresibeliwat nin apod ang Pili Fire Station tapit sa saro pang kasulo na nagbungkara sa Barangay San Isidro. Yaon sa loob kan mismong residensya nagkaraba ang kalayo. Ang mga pwede pang maisalbar na gamit, pahidali man napigluwas kan mga residente. Saro sa pigiling nakaw sa kainian nawalat na nakasaksak na appliances sa sarong kwarto na puro papel, alagad padagos pa ining pigkukumpirmar. Nasa 250,000 pesos ang kantidad nin danyos na pigwalat kan insidente. Kabali man sa nakadamay ang nakaparadang motor asin kotse. Day po talaga assurance na porkit nag-uuran, day na posibleng magkasulo. Ang kasulo day taaram kung no rin pwede siyang mangyari. Anytime, anywhere, maski anong klase ang panahon na igwa kita, pwede yan mangyari. Sa Huban Sorsogon, ang laog kan session hall kan sangguni ang bayan ang nadanyaran kan kasulo na sigun sa Huban Fire Station. Posibleng electrical ignition ang nagin kausa. Fire out na inikan maabutan kan mga bumbero. Pagpasok kami ng session hall, damage po yung niya, yung sa windows, then may may mga appliance po na nasunog din po, like yung aircon po, then yung may electric fan din nadamay po din sa loob ng session hall. Padagos man ang pagirumdum kan mga otoridad na antes maghali sa harong o opisina, syertohon na mayong nawalat na nakasaksak na gamit, aning maibitaran na magresulta sa kasulo. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.